Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan membuat media pembelajaran, yaitu boneka tangan, untuk mengembangkan peserta didik atau anak-anak dalam bercerita. Apa saja sih bahannya? Yuk kita lihat bahan-bahannya. Jarum, benang jari, gunting, pensil, ini lemnya ya, plastik. Kemudian ada flanel. Kardus bekas ini kita gunakan untuk membuat pola dengan cara tangan kita tempelkan pada kardus, kemudian kita ciplak dan kita gunting. Kali ini sudah saya siapkan contoh pola jadinya. Setelah sudah kita gunting bentuk polanya, kemudian kita ciplak pada kain flanel. Kita ciplak dua untuk bagian depan dan bagian belakang. Kalau sudah, kita gunting mengikuti bentuk pola. Sekarang kita akan menggunting bentuk telinga. Kita membuat sebanyak 4. Kenapa 4? Karena nanti pada telinga kita beri isian kain perca atau dakron, supaya bentuk telinganya timbul atau membentuk 3 dimensi. Setelah telinganya sudah jadi sebanyak 4, kemudian kita menggunting kain warna coklat atau warna lain untuk ditempelkan pada telinga bagian depan. Ini lebih kecil daripada bentuk guntingan telinga yang pertama. Kita bikin 2 saja, hanya ditempelkan pada bagian depan. Sekarang kita akan membuat bagian sekitar hidung dan mulut dengan kain flanel berwarna coklat. Sekarang kita akan membuat mata dan hidung dengan menggunakan flanel berwarna hitam. Nah, sekarang kita akan membuat bibirnya dengan cara menjahit. Kita jahit seperti membentuk huruf W, tepat berada di bawah hidung. Nah, setelah semua bagian sudah kita buat, sekarang kita tempelkan atau kita lem pada bagian-bagian boneka seperti hidung, mata, telinga, dan semua bagian boneka, mulai dari samping dan atas, tanpa bagian bawah boneka. Karena bagian bawah itu untuk memasukkan tangan kita ke dalam boneka yang kita gunakan untuk menggerak-gerakkan boneka. Nah, setelah semua bagian boneka sudah kita tempel, sudah kita lem, selanjutnya pada bagian kepala akan kita isi dengan kain perca atau dakron, supaya boneka ini lebih menarik. Bagian kepala bisa timbul atau 3 dimensi, supaya anak-anak lebih senang memainkan bonekanya. Setelah bagian kepala sudah kita isi dakron atau kain perca, ini berarti proses pembuatan boneka sudah selesai. Boneka tangan sudah siap digunakan. Dadah, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi